Ei fan ewe. Ina. Ekino nefo. Taneni emon sokata, sokupwan. Kinisou, kinisou. Kinisou. Woo! Kinisou Kot. Hey. Annim, annim, annim. This one is Romeo. Which one's Romeo? Oi. Woo! Which one's Romeo? Romeo, we pray for you, bro. We pray for you. All day at church, we pray for you. Glad you're alive. They cracked the side. No. Scratch. You're praying and praying. I was praying more that the motor doesn't go in the ocean. I think that motor goes straight to the bottom. I'm so happy it doesn't. You don't see that every day. Someone throwing around. Yeah. They help them. So kind. Please. Kind people. Praise God. Thank you. So that's it for today. This rescue, so many people involved, different states and islands. Woo, I love you, Pastor. So I love our pastor here. My goodness. To God be the glory, man. Alright, so the boat now is safe. Saved by grace. So sunset, so tiny, man. But they pronounce